בשעת רחמנא ליצלן מען דארף מאכן א ניתוח, דערנאך ברענגט מען אריין א איש הירא ורך הלבב, און ער זעט אז ס'פארגיסט זיך די ערשטע דריי טראפן בלוט, הייבט ער זיך אן בעטן, איצטער זייט מפסיק, זיך אנגעהויבן שניידן, אנגעהויבן דעם ניתוח, זייט איצטער מפסיק, זאל זיך דער פאציענט ערהאלן און ווערן צוריק קומען צו זיינע כוחות, דעמאלט וועט איר מאכן דעם צווייטן ניתוח. דערנאך די צווייטע ניתוח טאר מען אויך ניט מאכן בבת אחת, ס'גיסט דאך זיך בלוט, איז דאך דאס לרעה פון דעם פאציענט, דארף מען מאכן דעם ניתוח אין אינסטאלמענטס ווי מ'רופט עס דא. בשעת עמיצער וואלט זיך ערלויבט זאגן אזא מין זאך בנוגע צו בריאות הגוף כפשוטו, בנוגע צו דאקטוירים, פארשטייט מען זיך וואס מ'וואלט מיט אים געטון און ווי מ'וואלט אים געפאלגט. האט מען געטון אט א די זאך מיט א דריי מיליאן אידן כן ירבו. געמאכט א ניתוח, נאך האט מען געבראכט א איש הירא ורך הלבב, האט ער געהייסן מפסיק זיין, האט מען אים ניט געוואלט פאלגן, האט ער געהייסן מאכן אן אסיפה, האט ער געזאגט ס'איז ניט דעמאקראטיש, און מען דארף פרעגן ביי א צווייטן, און דארף זיך אנפרעגן אין אויסלאנד, און דערנאך איז געווען ווייטער אזוי און ווידער אזוי, האט מען געמאכט א צווייטן ניתוח, איבערגעחזרט די זעלבע זאך. א דריטן ניתוח איבערגעחזרט די זעלבע זאך, איצטער איז דא די פערטע ניתוח וואס מ'האט שוין אים געטון, און מ'האט שוין געבראכט קרבנות ה' השם ינקום דמו, הונדערטער מענטשן מיט הונדערטער פצועים, און איצטער פאלט איין איינעם אן איינפאל צו צוויי און צו דריי צו פיר, אז כדי דער מצב זאל ברענגען צו א שלום וכיוצא בזה, וואס איז דערצו די עצה? לאזן די וואונד אז זי זאל זיין מיט אלע באקטעריעס מיט אלע זאכן, נאר וואס דען לפנים וועט מען די באקטעריע אריבערלייגן פון איין ארט אין א צווייטן, און דערנאך וועט מען האפן אז במשך הזמן וועט מען קומען צו זיך, וועט מען דעמאלט מאכן א קאנפערענץ מיט ארומפארן איבער אלערליי מדינות, מיט מאכן אלערליי קאנווענשאנס, און מען וועט דעמאלט זען ווי ס'וועט דעמאלט זיין. וואס דאס מאכט מען עקספערימענטן מיט דריי מיליאן אידן רחמנא ליצלן, און מען ערלויבט דאס מאכן אט א די וואס זיי האבן געבראכט צרות צרורות דריי פיר מאל נאכאנאנד ביי די מעמד ומצב וואס איז געווען כמעט פונקט א קאפי פון די מעמד ומצב איצטער. ס'מוז זיין שינויים. די נקודת ופנימיות ותוכן הענין, דער זעלבער מעמד ומצב, די זעלבע מענטשן וואס דארפן דורכפירן די שליחות, די זעלבע מענטשן אדער זייערע תלמידים וואס זענען מפריע, און די זעלבע טענות, אז דאס איז דער וועג צו שלום, און דאס איז דער וועג צו צדק ויושר, און דאס וועט מען האבן א שיינעם עזים ביי אומות העולם.